Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv za'gengh longx haic bun mbuo ih muonz aengx haih duqv buangh doic gapv doic yiem Ziouv nyei biauv, weic zuqc ih muonz se benx leiz-baaix hmz, longx nyei leiz-baaix hmz muonz. Laengz zingh haic naaiv Tiffany, mbuo nyei trustee board, ninh liepc naaiv norm ih muonz daaih bun mbuo haih daaih duqv gapv zunv buangh doic yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu. A'hneiv nyei zipv mbuo mienh muoz-doic oc, mbuo yiem go nyei fatv ih muonz duqv daaih bieqc daaih caux jienv buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Maaih haaix laanh siang nyei fai? Mbuo mv gaengh daaih jiex norm leiz-baaix dorngh maaih nyei fai? Maaih nor sung buoz, yie mbuo yaac a'hneiv nyei zipv oc. Fai mbuo daaih jiex nyei mv baac ih muonz benx daauh muonz yaac za'gengh a'hneiv nyei, weic zuqc yie mbuo jangx zuqc ninh gorngv nyei waac. Ninh gorngv ih muonz oix zuqc gorngv mienh waac hnangv nor. Okay. Oh, we're here, gentlemen. We welcome you to be here with us to worship our Lord tonight. Thank you. Thank you for your presence here. You may be seated. Thank you. Gorngv Janx waac mv baac zuqc gorngv joux. Laengz zingh haic oc. Za'gengh longx nyei muonz, a'hneiv nyei muonz, mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu daaih baamh gen. Liuz yaac maiv daan naaic hnangv, ninh yaac oix zuqc siouc kouv mingh taux ziepc nzaangc jaax. Ninh yaac oix zuqc guangc ninh nyei maengc. Buo hnoi ninh aengx nangh daaih. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv. Ih muonz gengh longx nyei muonz, kuv muonz. Maaih joux waac ninh gorngv benx nzauh nyei muonz naaic. Naaiv se benx nzauh nyei muonz naaic. Mv baac tiuv daaih gorngv benx longx nyei muonz. Mbuo haiz a'hneiv nyei fai? Weic haaix diuc longx nyei muonz? Mbuo nyei Ziouv daaih maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx jaaix haic. Mbuo laengz zingh mbuo Ziouv oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv, laengz zingh yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv maaih naaiv nyungc domh hnamv bun taux yie mbuo baamh mienh. Ziouv guangc jienv tin-dorngh guoqv, njang-laangc haic nyei dorngx, njiec taux naaiv baamh gen, cuotv seix hlo daaih, mbuox taux yie mbuo baamh mienh maaih weic Ziouv za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Baamh mienh zieqv mv duqv Ziouv Yesu, dorh ninh mingh ding, dorh ninh mingh mborqv, ninh oix zuqc guangc ninh nyei maengc weic taux yie mbuo lungh ndiev mienh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, ih muonz dongh yie mbuo yietc zungv laanh laanh mbenc daaih, oix gorngv nyei, oix zoux nyei, oix zunh doz nyei, nyungc-nyungc yie mbuo geu an Ziouv nyei buoz, Ziouv nza'hmien, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo jangx taux meih Ziouv nyei domh hnamv, jangx taux meih daic weic yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh norm ziangh hoc, yie mbuo geu norm ziangh hoc an Ziouv nyei buoz, Ziouv nza'hmien, yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tengx mbuo gorngv ndaangc zinh nor, dangh ninh mbuo mienh, ninh mbuo yietc zungv zungv yaac gorngv nyei, mv baac baaux nyei nzung mbuo zoux nyei ih muonz yietc zungv mv dungx muangx qiex mbuo yietc zungv daaih jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu zoux nyei nyungc zeiv bun mbuo yietc zungv duqv buatc orqc. Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, hnamv mienh camv haic. Hnangv naaic cingx daaih paaiv ninh ndoqc Dorn Yesu njiec daaih. Ziouv yiem tin-dorngh daaih taux naaiv, weic oix bun mbuo haih duqv njoux, buangh jienv njien-youh jiex daaih siouc kouv. Baamh mienh hnamv camv Saadaan yiem hnyouv, ceix nqoi njien-youh, Ziouv zorqv jiu Ziouv dingc ziepc nzaangc jaax. Taux da'faam hnoi oix Ziouv paan hnangv, daaih faaux tin-dorngh njien-youh nyei guoqv. Ziouv gengh oix mbuo caux ninh juangc yiem. Ih zanc ninh yaac hnamv mbuo fih hnangv. Ziouv gengh oix mbuo da'nqaang, yaac oix mbuo sienx kaux ninh hnangv. Mienv waaic fai longx hnamv fih hnangv, faan mbuo goiv hnyouv zipv ninh goux maengc. Tin-dorngh nyei gaengh Ziouv goiv zipv mbuo. Haaix dauh mienh muoz maiv gaengh sienx Ziouv, yie tov mbuo njoux, jongc daaih caux yie sienx Ziouv Yesu. Hoz zuangx mienh muoz maiv dungx zuov, ziangh hoc taux faatv ganh deix daaih, Ziouv aengx zueiz daaih zipv ninh nyei mienh. Mienh waaic fai longx, ninh hnamv fih hnangv. Faanh mbuo goiv hnyouv zipv ninh goux mbuo maengc, tin-dorngh nyei gaengh ziouc nqoi zipv mbuo dauh dauh oc. Haaix dauh mienh muoz maiv gaengh sienx Ziouv, yie tov mbuo njoux, jongc daaih caux yie sienx Ziouv Yesu. Hoz zuangx mienh muoz maiv dungx zuov, ziangh hoc taux faatv ganh deix daaih, Ziouv aengx zueiz daaih zipv ninh nyei mienh. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc haih njoux duqv yie. Yie ziouc maiv kaux maiv bangc haaix nyungc, kungx kaux Yesu liouh cuotv nyei nziaamv. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc haih njoux duqv yie. Yie ziouc maiv kaux maiv bangc haaix nyungc, kungx kaux Yesu liouh cuotv nyei nziaamv. Kungx kaux Yesu, kungx Yesu kaux duqv wuonv. Maux nyei mienh kaux Ziouv duqv henv, yiem maanc sic ninh zoux Ziouv hungh nyei hungh. Yesu longc nziaamv nzaaux yie nyei zuiz. Yesu longc nziaamv liepc siang-ngaengc waac. Yesu zuqc daic bun yie duqv ziangh. Yietc liuz ceng Ziouv Yesu Giduc. Mangc maaih buonv ninh maiv zuqc gamh nziex, gunv bun Giduc. Kungx Yesu kaux duqv wuonv maux nyei mienh, kaux Ziouv duqv henv yiem maanc sic. Ninh zoux Ziouv, hungh nyei Hungh. Jiex dongh maiv an bingv nyei njuov nyei zipv da'yietv hnoi, sai-gorx mbuo daaih naaic Yesu, Sai-Diex oix yie mbuo yiem haaix mbenc jiex maengc zipv nyei hnaangx bun sai-diex nyanc? Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo bieqc zingh mingh lorz yietc laanh mienh yaac mbuox ninh, Sai-Diex gorngv, Yie nyei ziangh hoc taux aqv. Yie caux yie nyei sai-gorx oix yiem meih nyei biauv jiex ziex maengc zipv. Sai-gorx mbuo ziouc ei Yesu nyei waac zoux, mingh mbenc ziex maengc zipv nyei hnaangx. Lungh maanz-hmuangx, Yesu caux ninh nyei 12 dauh sai-gorx faaux dieh nyanc hnaangx. Nyanc jienv hnaangx wuov zanc, Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih dauh oix maaic yie. Sai-gorx mbuo za'gengh nzauh haic, ziouc yietc dauh yietc dauh nyei naaic Yesu, Sai-Diex aah! Maiv zeiz yie saah? Yesu dau, Dongh caux yie juangc nzormc njuov guoqv wuov dauh oix maaic yie. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc guei seix hnangv Ging-Sou gorngv nor. Mv baac maaic yie wuov dauh zungv zuqc kouv aqv. Ninh maiv dungx cuotv seix gauh longx. Maaic Yesu wuov dauh, Yu^ndaatc, gorngv, Sai-Diex aah! Maiv zeiz yie saah? Yesu dau, Naaic se meih ganh gorngv aqv. Nyanc jienv wuov zanc, Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx mbuo yaac gorngv, Zipv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin. Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc biouv-wuom daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc bun ninh mbuo yaac gorngv, Meih mbuo yietc zungv gunv hopv maah! Naaiv se yie nyei nziaamv weic liepc jiez Tin-Hungh nyei ngaengc waac, se liouc cuotv weic bun Tin-Hungh guangc mienh camv nyei zuiz. Yie mbuox meih mbuo, yiem naaiv mingh yie maiv caux meih mbuo hopv naaiv a'ngunc biouv-wuom, zuov taux yiem yie nyei Die nyei guoqv cingx daaih duqv caux meih mbuo ziangh hopv jiex. Ninh mbuo baaux liuz nzung, ziouc cuotv daaih mingh wuov Ga'lanv Mbong. Weic ziepc nzaangc jaax yie duqv zipv, Ziouv korv-lienh. Weic ziepc nzaangc jaax Ziouv nyei en, liouc taux yie maengc. Yietc zungv nyei hnamv dongh yie duqv zipv, hnangv wuom liouc cuotv, hnangv mbiungc liemh njiec. Yesu ganh zuqc dingc daaih yie nyei zuiz. Naaiv norm dorngx Ziouv nyei en liouh, cuotv ndoqv yaac jangx. Yie duqv buangh Ziouv hnamv yie wuov dauh, Ziouv nyei hnamv liouh jiex buangv yie hnyouv. Weic Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, yie nyei zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Meih nyei nziaamv liouh cuotv, yie nyei zuiz nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Yie nyei hnamv yiem Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv. Ziouv zuov yie nzuonx, Ziouv dorh yie maengc. Yie qiemx nyei nyungc-nyungc, yie lorz buatc yiem Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv Yesu. Weic Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, yie nyei zuiz duqv nzaaux nzengc. Yie zipv Ziouv nyei hnamv, yie zipv Ziouv nyei maengc. Weic Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, yie laengz nyungc fungx, yie maengc bun Ziouv. Ziouv gengh peix fungx haic, Ziouv gengh mbuoqc horngh haic, Ziouv gengh mbuoqc horngh haic, Yesu. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mingh norm dorngx mbuox heuc Getc^se^maa^ni. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, Meih mbuo zueiz jienv naaiv zuov yie mingh wuov maengx daux gaux. Ninh ziouc dorh Bide caux jienv, ninh ziouc dorh Bide caux Saa^mbe^ndi nyei i dauh dorn jiex mingh wuov. Zanc Yesu haiz hnyouv huaang nzauh duqv kouv haic. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie haiz za'gengh nzauh haic, hnangv haih daic nyei nor. Meih mbuo caux yie yiem naaiv ging hnyouv zuov jienv oc. Yesu aengx jiex mingh deix, ziouc mbaapv njiec hmien taux ndau daux gaux gorngv, Yie nyei Die aac, se gorngv horpc nyei nor, tov Die zorqv nqoi yie oix zuqc hopv naaiv norm zaanv. Mv baac maiv dungx ei yie nyei eix, oix zuqc ei Die nyei eix hnangv. Yesu aengx nzuonx taux wuov deix buo dauh sai-gorx wuov, buatc ninh mbuo m'zing m'njormh nzengc. Ninh ziouc mbuox Bide, Meih mbuo zoux haaix nyungc caux yie zuov maiv duqv yietc norm ziangh hoc? Oix zuqc ging hnyouv daux gaux, tov Tin-Hungh maiv dungx bun meih mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Meih mbuo nyei hnyouv oix zuqc, oix zoux horpc, mv baac sin zaangc mau haic. Yesu aengx mingh daux gaux da'nyeic nzunc. Ninh gorngv, Yie nyei Die aac, se gorngv naaiv norm zaanv yie simv maiv ndutv, za'gengh oix zuqc hopv nor, tov ei Die nyei eix zoux ziangx. Yesu aengx nzuonx taux sai-gorx mbuo wuov, buatc ninh mbuo m'njormh mi'aqv, weic zuqc m'zing nyuiz haic, nungx maiv nqoi. Yesu aengx leih ninh mbuo mingh daux gaux da'faam nzunc, yaac hnangv zinh ndaangc wuov nzunc nor daux gaux. Nqa'haav ninh aengx nzuonx taux sai-gorx mbuo wuov, Ninh gorngv, Meih mbuo corc yiem naaic bueix m'njormh hitv kuonx? Mangc maah! Ziangh hoc taux aqv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zuqc jiu bun zuiz-mienh nyei buoz-ndiev. Jiez sin daaih mbuo mingh aqv. Mangc gaax wuov, maaic yie wuov dauh mienh daaih taux aqv. Mienh muoz, mangc gaax mbuo nyei Njoux Ziouv, ninh ndongc naaiv korv-lienh mbuo, zorqv mbuo nyei zuiz ndaam-janx. Yiem ziepc nzaangc jaax ninh zuqc siouc kouv, ndongc haaix nyei kouv yaac diev, nziaamv zuqc liouh njiec baamh gen, mbuo cingx haih duqv njoux en. Daux gaux, ga'zaaix mangc ninh huingx, janx nyei zuqc haiz hnyouv hmuangx hnyouv nzauh. Ninh ziouc gorngv mbuox sai-gorx, Yie haih ginv nzauh haic. Meih mbuo yiem naaiv zuov jienv. Yesu ninh ganh yiem huingx daux gaux, wuov zanc wuom-mueiz liouh njiec. Ninh gorngv, Yie nyei Die aac, tov Die zorc nqoi yie zuqc horpc naaiv norm zaanv, mv baac maiv dungx ei yie, oix zuqc ei Die nyei eix. Hnangv naaic horpc Die nyei hnyouv. Yesu aengx daux gaux da'faam nzunc, wuov zanc ziangh hoc gengh taux, zuqc baamh mienh zorc jienv ninh. Ganh nyei sai-gorx mbuo yaac biaux nzengc, buangh jienv ninh ganh nduqc dauh yiem wuov ziepc nzaangc gu'nguaaic, siou kouv weic mbuo nyei zuiz. Jangx taux mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, liemh zeih wuom-mueiz liouh njiec, maiv haih la'kuqv yietc dangh. Dongh Ziouv meih ganh laengz daaih weic yie, yie gengh dorh ziex. Yietc liuz laengz gan jienv Ziouv yiem ziepc nzaangc gu'nguaaic. Yesu zungv gorngv waac maiv gaengh setv. 12 dauh sai-gorx nyei yietc dauh mbuox heuc Yu^ndaa daaih taux, aengx maaih sai mienh bieiv caux baeqc fingx mienh gox paaiv daaih nyei mienh camv dorh jienv nzuqc ndaauv, nanv jienv ndiangx-ndonx gan jienv daaih. Maaic Yesu wuov dauh jaa-ndaangc mbuox ziangx wuov deix, ninh oix zoux norm jangx-hoc bun ninh mbuo hiuv duqv Yesu. Ninh gorngv, Yie zom haaix dauh se dongh wuov dauh aqv. Yie zom haaix dauh se dongh meih mbuo oix zorqv wuov dauh aqv. Gunv zorqv aqv. Yu^ndaa baeng zaqc nyei mingh taux Yesu wuov yaac gorngv, Sai-Diex aah! Baengh orn nyei saah? Ziouc zom ninh nyei hmien. Yesu gorngv, Youz aac, Meih oix zoux haaix nyungc gaanv zoux siepv aqv. Wuov deix mienh ziouc njiec buoz zorqv jienv Yesu. Maaih dauh caux Yesu yiem wuov nyei mienh baeng ninh nyei nzuqc ndaauv cuotv haqv zuqc sai mienh nyei nouh, pai zuqc nouh nyei yietc bung normh ndutv mingh. Yesu mbuox ninh mbuo, Zorqv meih nyei nzuqc ndaauv tapv jienv paaiv. Haaix dauh longc nzuqc ndaauv, zungv oix zuqc laaix nzuqc ndaauv daic. Meih maiv hiuv fai? Yie tov yie nyei Die nduqc dangh hnangv, ninh ziouc paaiv fin-mienh baeng guanh camv nyei 12 guanh daaih tengx yie. Mv baac se gorngv yie hnangv naaiv zoux, sic hnangv haaix nor haih cuotv daaih doix Ging-Sou fiev jienv horpc zuqc cuotv nyei waac? Yesu ziouc gorngv mbuox gapv zunv nyei zuangx mienh, Meih mbuo buatc yie hnangv zaqc baeng cingx daaih dorh jienv nzuqc ndaauv caux ndiangx-ndonx daaih zorqv yie. Yie hnoi-hnoi zueiz jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv njaaux mienh, meih mbuo yaac maiv zorqv. Mv baac naaiv deix sic, naaiv deix yietc zungv sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc douc waac mienh fiev jienv Ging-Sou wuov deix waac. Wuov zanc zuangx mienh, wuov zanc sai-gorx mbuo ziouc guangc jienv Yesu biaux mi'aqv. Yie duqv bieqc mingh taux wuov Go^laa^go^taa, weic ndaamv-jienh yie ganh nyei zuiz-ninh mingh. Yiem wuov yie jangx zuqc mienh maaih lamh hnamv dorngx, taux lorz buonc jauv mingh Go^laa^go^taa. Yiem Go^laa^go^taa haih Ziouv nyei qiex heuc, mangc Ziouv nyei hmien hiuv duqv ninh korv-lienh. Yiem wuov Ziouv oix tengx baamh mienh guangc zuiz-ninh. Yie ziouc nyiemc jienv mingh wuov tov Ziouv tengx. Yiem Go^laa^go^taa biux mengh Ziouv hnamv mienh, diex mun siou kouv weic ndaamv mienh nyei zuiz. Nziaamv liouc cuotv benx diuc ndaaih nzaaux mienh nyei zuiz. Yie nyei kouv naanc caux zuiz ziouc nduqc nzengc. Ziouv Yesu zuqc diex mun diex kouv div mbuo. Saadaan nyei qaqv yaac zungv sueih nzengc mietc nzengc. Tin-Hungh nyei baengh orn njiec daaih yiem yie nyei hnyouv. Yie ziouc ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic. Wuov zanc Yesu yiem Bilaatv zungx nyei nza'hmien. Bilaatv naaic ninh, Meih zoux Yiutai Mienh nyei hungh? Yesu dau, Zeiz nyei, se hnangv meih gorngv nor. Mv baac mienh gox caux sai mienh bieiv gox ninh wuov zanc, ninh maiv dau haaix nyungc. Bilaatv ziouc naaic ninh, Ninh mbuo gox meih naaiv deix yietc zungv sic meih maiv haiz fai? Mv baac Yesu yietc joux waac maiv dau ninh. Bilaatv za'gengh mbuoqc horngh haic. Hnyangx-hnyangx taux Siex Maengc Zipv, Lomaa zungx maaih leiz bungx dauh wuonx loh nyei mienh Ziux zuangx mienh tov bungx haaix dauh, ziux zuangx mienh tov bungx haaix dauh. Wuov zanc maaih dauh zuqc wuonx jienv loh nyei mienh. Haaix dauh yaac hiuv duqv ninh nyei. Zuangx mienh gapv zunv wuov zanc, Bilaatv naaic ninh mbuo, Meih mbuo oix yie bungx haaix dauh? Bungx Mbaa^laa^mbatc fai bungx Yesu, dongh mienh heuc Giduc wuov dauh? Bilaatv hiuv duqv zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh mueic jieqv Yesu, cingx zorqv Yesu jiu bun ninh. Bilaatv zueiz jienv siemv zuiz weic wuov zanc, ninh nyei auv bun waac mingh mbuox ninh, Maiv dungx zoux haaix nyungc bun wuov laanh kuv mienh, weic zuqc a'hmuangx yie mbeix mbeix taux naaiv laanh mienh ziouc haiz hnyouv maiv longx yietc deix. Sai mienh bieiv caux mienh gox nduov zuangx mienh tov Bilaatv bungx Mbaa^laa^mbatc daix Yesu guangc. Bilaatv ziouc naaic zuangx mienh, Naaiv deix i dauh meih mbuo oix yie bungx haaix dauh? Ninh mbuo dau, Bungx Mbaa^laa^mbatc. Bilaatv ziouc naaic, Wuov nyungc, Yesu dongh mienh heuc Giduc wuov dauh, meih mbuo oix yie hnangv haaix nor zoux? Ninh mbuo yietc zungv dau, Zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax. Bilaatv aengx naaic ninh mbuo, Wuov nyungc, ninh zoux dorngc haaix nyungc zuiz? Zuangx mienh jaa nauc, Bilaatv buatc ninh gorngv jienv mingh yaac maiv lamh longc. Gamh nziex zuangx mienh oix lunc nzengc. Ninh ziouc zorqv wuom dorng jienv zuangx mienh nzaaux buoz yaac gorngv, Naaiv dauh mienh zuqc daic se maiv panv taux yie. Naaiv yietc zungv ndortv zuqc meih mbuo ganh aqv. Zuangx mienh dongh joux waac dau, Naaiv dauh mienh daic liouc cuotv ninh nyei nziaamv yiem, youh yie mbuo caux yie mbuo ganh nyei fun-faqv ndaam-dorng. Bilaatv ziouc bungx Mbaa^laa^mbatc bun ninh mbuo. Mv baac Yesu ninh bun zuqc biaav-bin mborqv liuz, jiu bun baeng dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Meih yiem wuov nyei fai dongh mbuo wuov dingh ziouv? Meih yiem wuov nyei fai dongh ninh mbuo dingh ziouv? Jangx zuqc naaiv zoux bun yie gengh nzauh haic, nzauh haic, nzauh haic. Meih yiem wuov nyei fai dongh ninh mbuo dingh ziouv? Meih yiem wuov nyei fai lungh hmuangx nzengc wuov zanc? Meih yiem wuov nyei fai dongh Ziouv zuqc siou kouv? Jangx zuqc naaiv zoux bun yie gengh nzauh haic, nzauh haic, nzauh taux haaix. Meih yiem wuov nyei fai dongh Yesu zuqc daic? Meih yiem wuov nyei fai dongh Ziouv zuqc biopv jienv? Meih yiem wuov nyei fai dongh Ziouv zuqc biopv jienv? Jangx zuqc naaiv zoux bun yie gengh nzauh haic, nzauh haic, nzauh haic. Meih yiem wuov nyei fai dongh Ziouv zuqc biopv jienv? Ninh mbuo cuotv mingh wuov zanc, buangh zuqc dauh Sili Mienh, buangh zuqc dauh Sili Mienh mbuox heuc Simon. Baeng ziouc aapv Simon ndaam jienv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo mingh taux norm dorngx mbuox heuc Nqa'go^taa, eix leiz se Nqorngv-korqv Dorngx. Ninh mbuo mingh taux norm dorngx heuc Nqorngv-korqv Dorngx. Zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax, aengx ding wuov deix i dauh zuiz-mienh yiem wuov Yesu nyei ga'hlen. Maaih dauh yiem mbiaauc maengx, maaih dauh yiem zaaix maengx. Yesu gorngv, Aa Die aac, tov Die guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv. Ninh mbuo yaac zorqv Yesu nyei lui-houx daaih ndouv mangc weic bun nqoi. Zuangx mienh souv jienv wuov mangc, mv baac zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh bietv ninh. Ninh mbuo gorngv, Ninh njoux duqv mienh. Se gorngv ninh dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei Giduc, bun ninh njoux ninh ganh maah! Baeng yaac fih hnangv nyei huotv Yesu, aengx mingh fatv deix zorqv a'ngunc diuh sui cunv mingh, cunv mingh bun ninh yaac gorngv, Se gorngv meih za'gengh Yiutai Mienh nyei hungh nor, njoux meih ganh maah! Yiem Yesu gu'nguaaic fiev jienv wuov deix waac, Naaiv dauh se Yiutai Mienh nyei hungh. Caux Yesu ding jienv wuov deix i dauh zuiz-mienh, maaih dauh gorngv doqc ki Yesu, Meih zoux Giduc maiv zeiz? Njoux meih ganh yaac njoux yie mbuo maah! Mv baac wuov dauh zuiz-mienh baav ninh gorngv, Meih maiv gamh nziex Tin-Hungh fai? Mbuo lomh nzoih zoux dingc, zuqc dingc zuiz daic weic mbuo se horpc nyei, puix duqv nyei. Mv baac naaiv dauh maiv zoux dorngc haaix nyungc. Ninh aengx gorngv mbuox Yesu, Yesu aac, meih daaih zoux Ziouv nyei ziangh hoc tov meih jangx deix yie, tov meih jangx deix yie oc. Yesu dau ninh, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc huingx. Dorh ziex weic ziepc nzaangc jaax, dorh ziex weic njaaux yie nyei Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc meih dongh Tin-Hungh nyei lingc, meih hingh jiex caux gunv jienv. Duqv bouc faaux hnaangx jiex. Yesu Ziouv nyei Dorn, Ziouv yiem tin-dorngh daaih dingc ziepc nzaangc jaax. Jaaix jiex nyei yungz dorngx, jaaix jiex nyei yungz dorngx. Jiex jauv nyei mienh ki ninh, huaangx jienv m'nqorngv gorngv, Aav, meih oix caeqv zaangc Tin-Hungh nyei biauv, nqa'haav buo hnoi aengx ceix jiez daaih ni? Njoux meih ganh aqv. Se gorngv meih zoux Tin-Hungh nyei Dorn, njiec ziepc nzaangc jaax daaih maah! Sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng caux mienh gox fih hnangv jatv ninh. Ninh mbuo gorngv ninh njoux duqv mienh mv baac maiv haih njoux duqv ninh ganh orqc. Ninh zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Se gorngv ninh ih zanc njiec ziepc nzaangc jaax daaih, yie mbuo ziouc sienx ninh aqv. Ninh kaux Tin-Hungh gorngv ninh zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Wuov nyungc, mbuo mangc gaax Tin-Hungh ih zanc za'gengh njoux ninh fai maiv njoux. Liemh ding ninh nyei ga'hlen wuov deix zaqc-baeng fih hnangv nyei gorngv ki ninh. Lungh ziangx aanx nyei ziangh hoc, wuov norm deic-bung hmuangx nzengc njiec taux buo norm ziangh hoc. Leih maiv go njiec aanx buo norm ziangh hoc. Yesu heuc qiex mbui nyei gorngv, Eli, Eli, lama sabaktani? Eix leiz se, Yie nyei Tin-Hungh aah! Yie nyei Tin-Hungh, meih weic haaix diuc guangc yie? Maaih deix souv jienv wuov nyei mienh haiz ninh gorngv naaiv deix waac ziouc gorngv, Ov, ninh heuc E^li^yaa. Maaih deix yiem wuov nyei mienh liemh zeih tiux mingh zorqv la'nzeic sortv, ziemx a'ngunc diuh sui daaih, longc luoqc diqc guaengv baqv jienv cunv bun Yesu hopv. Mv baac maaih deix yiem wuov nyei mienh gorngv, Mbuo zuov jienv mangc gaax, E^li^yaa za'gengh daaih njoux ninh nyei fai? Yesu aengx heuc nzunc mbui nyei liuz, ziouc dangx qiex mi'aqv. Mbuo ih muonz duqv daaih juangc jienv weic jangx taux Ziouv Yesu Giduc hnangv haaix nor siouc kouv siouc naanc weic mbuo, dongh a'jang mbuo duqv jiex daaih muangx haiz doqc nyei Ging-Sou fai baaux nyei nzung, yietc zungv duqv jiez gorn, gorngv taux jiez gorn yiem, dongh ninh mbuo duqv jiex Tin-Hungh siex maengc zipv wuov muonz. Mbuo gorngv longx haic nyei da'hmz wuov muonz, longx bun haaix laanh? Longx bun mbuo fai longx bun Ziouv Yesu? Se longx bun mbuo mv baac kouv bun Ziouv Yesu Giduc oc. Hnangv nor ih muonz yie oix gorngv taux, bun mbuo jangx taux hnangv Ziouv Yesu nyei nqa'haav laai nyei waac yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo jangx taux ninh ndongc haaix nyei siouc kouv Ninh aengx zoux haaix nyungc weic bun taux dongh ding ninh nyei mienh fai dongh hoic ninh nyei mienh, fai yiem ndau ga'hlen mienh camv mangc, fai bun taux zoux hlo nyei mienh, bun taux baeng mienh, bun taux zaqc mienh, yaac bun taux ninh nyei haengh douh, dongh gan ninh nyei mienh wuov deix. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax gorngv siec joux waac. A'jang mbuo duqv haiz Ging-Sou, dongh ninh mbuo doqc nyei Ging-Sou yaac gorngv taux naaiv deix waac mi'aqv oc. Yiem Lugaa 23 zaang 34 yiemc, mbuo buatc taux yiem 35 yiemc mingh ndaangc, 34, 35 yiemc, 36 caux 37 yiemc, mbuo buatc taux yiem wuov maaih mienh camv nyei, maaih mienh yaac maaih mienh gox mienh, zoux hlo nyei mienh yaac maaih, zuiz-mienh yaac maaih, Ziouv Yesu nyei gan ninh nyei mienh. Yiem wuov mienh camv yaac hmuangx m'nqorngv, gorngv doqc ki ninh. Zoux hlo nyei wuov deix yaac jatv ninh. Baeng yaac huotv ninh, yaac zorqv ninh lui-houx daaih ndouv mangc gaax haaix dauh duqv. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv Yesu siouc kouv siouc naanc nyei ziangh hoc ninh gorngv, Aa Die aac, tov Die guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv. Naaiv deix waac se Ziouv Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax gorngv bun haaix dauh? Ninh gorngv bun Zaangc Diex. Ninh tov ninh nyei Die, tov ninh nyei Die guangc naaiv deix yietc zungv mienh camv nyei zuiz. Mbuo yaac maaih buonc. Mv gunv mbuo mv yiem wuov norm zanc, mv baac ih zanc mbuo yaac benx maaih buonc dongh jatv Ziouv Yesu Giduc. Mbuo maaih buonc haih huotv Ziouv Yesu Giduc. Mbuo yaac maaih buonc hnangv wuov deix jiex jauv nyei mienh yaac jatv Yesu Giduc oc. Ninh mbuo gorngv, Meih zoux Tin-Hungh nyei Dorn, njoux meih ganh maah! Mv baac ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ninh tov Zaangc Diex guangc ninh mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu Giduc ninh zoux mbu'ndongx mienh. Ninh yiem jienv ziepc nzaangc jaax, mv baac ninh zoux mbu'ndongx mienh, ninh caux Zaangc Diex aengx caux mbuo mienh. Dongh haaix dauh mingh lorz Ziouv Yesu Giduc, ninh haih tov Zaangc Diex guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mv gunv ninh ndongc haaix kouv yiem ziepc nzaangc jaax, mv baac ninh nyei hnyouv corc haih korv-lienh taux dongh zoux doqc bun ninh, zoux cunv bun ninh. Mbuo maiv haih maaih naaiv nyungc hnyouv oc. Mv baac Ziouv Yesu Giduc ninh ganh hnangv haih maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv. Mv gunv ninh ganh siouc kouv jienv nyei ziangh hoc, mv baac ninh corc aengx hnamv taux hnangv nor haih njoux duqv naaiv deix mienh dongh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax. Naaiv deix mienh yiem loz Ging-Sou gorngv taux, gorngv ninh mbuo hnangv yietc guanh hieh juv nor weih jienv ninh nyei ga'hlen. Yiem loz Ging-Sou da'nyeic joux waac, yiem ziepc nzaangc jaax mbuo hiuv duqv taux ninh mbuo yaac ding i laanh zuiz-mienh caux Yesu. Yesu yiem mbu'ndongx, maaih laanh yiem buoz-kuaang, maaih laanh yiem buoz-guai. Yiem buoz-kuaang wuov laanh, ninh yaac huotv Yesu, ninh yaac gorngv doqc Yesu, Se gorngv meih zoux Giduc nor, njoux meih ganh yaac njoux yie mbuo. Ninh hnangv naaiv nor gorngv oc. Mv baac da'nyeic dauh zuiz-mienh gorngv, Meih mv gamh nziex Tin-Hungh fai? Mbuo i dauh duqv dingc zuiz zuqc daic naaic horpc nyei, mv baac naaiv laanh mienh ninh mv maaih zuiz. Wuov nzunc hnoi ninh gorngv mbuox Ziouv Yesu, Yesu aac, dongh meih daaih zoux hungh nyei ziangh hoc, tov jangx deix yie. Yesu dau ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc huingx aqv. Ziouv Yesu Giduc ninh dorh maaih lamh hnamv bun taux dongh naaiv laanh zuiz-mienh dingx jienv ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, bun ninh duqv maaih lamh hnamv yaac duqv mun nyei jauv duqv heng diqv dien. Mv gunv ninh, Ziouv Yesu gorngv ninh haih duqv caux Ziouv Yesu yiem orn-lorqc nyei huingx, mv baac ninh biaux mv duqv ninh nyei daic. Ninh nyei sin-seix oix zuqc daic, mv baac ninh maaih lamh hnamv se yiem Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax, yietc zungv yiem ga'hlen nyei mienh huotv ninh, gorngv doqc ninh, heuc ninh yiem ziepc nzaangc jaax njiec daaih maah! Mv baac ninh maiv hnangv ninh mbuo nor zoux. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax, ninh njoux duqv laanh zuiz-mienh dongh goiv hnyouv sienx ninh wuov zanc. Taux nqa'haav laai, aav lamh taux dangx qiex nyei ziangh hoc, naaiv laanh mienh duqv zipv Ziouv Yesu Giduc nyei njoux en aqv, weic zuqc ninh sienx Ziouv Yesu Giduc zoux Tin-Hungh nyei Dorn dongh haih njoux ninh wuov laanh. Hnangv nor Ziouv Yesu ninh sai gorngv, Yie daaih lorz yaac njoux dongh dingx laaih nyei mienh. Mbuo yietc zungv dongh haaix dauh janx-zaqc? Mbuo dongh huotv Ziouv Yesu daaih janx-zaqc fai dongh mbuo nqa'haav laai nyei ziangh hoc mbuo goiv hnyouv zipv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv fai? Wuov laanh janx-zaqc yiem buoz-kuang wuov, ninh maiv nyiemc Yesu Giduc, ninh oix zuqc daic ninh nyei sin-sei. Mv daan mbuo naaic hnangv, ninh nyei lingh wuonh yaac oix zuqc daic. Mv baac wuov laanh janx-zaqc yiem buoz-guai, ninh nyiemc Yesu Giduc zoux ninh nyei Ziouv, Ziouv Yesu ziouc njoux duqv ninh oc. Hnangv nor mbuo laanh laanh mienh, mv gunv taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo zipv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo yaac duqv yietc liuz nyei maengc hnangv nor. Bun mbuo hnamv taux da'faam joux waac Ziouv Yesu gorngv yiem ziepc nzaangc jaax, ninh hnangv haaix nor gorngv oc. Dongh ninh mbuo ding ninh yiem ziepc nzaangc jaax ziangh hoc, hnangv jangx gorngv nor, yaac maaih dongh gan Ziouv Yesu Giduc nyei haengh douh se dongh Ziouv Yesu hnamv wuov laanh se Yo^han ganh, caux Maa^li^yaa ninh nyei maa, caux Maa^li^yaa Makv^ndaa^lin aengx caux Maa^li^yaa nduov nyei Klopas nyei auv yiem wuov. Ziouv Yesu buatc, Yesu ninh gorngv, hnangv haaix nor gorngv, M'sieqv dorn aac, mangc longx maah, meih nyei dorn. Liuz Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei haengh douh Yo^han, dongh ninh hnamv wuov laanh. Yo^han gorngv Yesu hnamv ninh wuov laanh. Yesu hnamv mbuo laanh laanh oc. Mv daan hnamv Yo^han hnangv, mv baac Yo^han ninh hiuv duqv Ziouv Yesu zien hnamv ninh. Nduov Yesu gorngv mbuox ninh, Mangc longx maah, meih nyei maa. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc dongh siouc kouv siouc naanc nyei ziangh hoc, oix dangx qiex nyei ziangh hoc, ninh mv guangc ninh horpc zuqc zoux nyei gong. Ninh mv maaih qangx aengx haih goux Maa^li^yaa benx ninh nyei maa mingh wuov douc. Mv baac ninh geu Maa^li^yaa bun Yo^han goux benx ninh nyei maa. Nzunc hnoi ninh mbuox ninh nyei maa, Yo^han benx meih nyei dorn, ninh oix zuqc ziux goux meih. Naaiv se Ziouv Yesu Giduc ninh zoux nyei gong weic taux ninh ganh nyei maa. Mbuo jangx taux Yesu Giduc ndaangc ninh gorngv, dongh yiem jienv biauv maaih zuangx mienh camv nyei daaih, maaih mienh mbuox ninh gorngv, ninh nyei maa mbuo yiem ga'nyiec oix buangh ninh. Ninh gorngv mbuox zuangx mienh, dongh haaix dauh zoux Zaangc Diex nyei eix, wuov deix se yie nyei maa, yaac yie nyei gorx, yie nyei youz. Hnangv naaiv mbuo buatc taux Ziouv Yesu Giduc ninh maiv guangc ninh horpc zuqc zoux nyei. Ninh heuc Yo^han, Naaiv se meih nyei maa. Ninh mbuox Maa^li^yaa, Naaiv se meih nyei dorn. Yiem naaic mingh Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Yo^han yaac zipv dorh Maa^li^yaa mingh weic benx hnangv ninh nyei maa nor. Orqc, naaiv se mv zeiz gorngv Yesu ninh maiv taaih ninh nyei maa. Mv baac taux ziangh hoc ninh nzuonx tin-dorngh aqv, ninh nyei gong ninh zoux ziangx, mbuo ninh, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei benx hmuangv doic nyei, ninh oix zuqc liouh nqoi weic zuqc ninh nzuonx tin-dorngh. Ninh mv zeiz aengx maaih baamh gen nyei hmuangv doic, weic zuqc ninh nzuonx tin-dorngh yiem Zaangc Diex nyei mbiaauc bung maengx, ninh se benx hungh nyei Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Mbuo mv zeiz ninh nyei gorx fai ninh nyei youz fai ninh nyei maa, ninh nyei die. Ninh zoux mbuo nyei hungh. Fih hnangv nyei, Maa^li^yaa mv zeiz hnangv nduov nyei ganh nyungc sienx dorh Maa^li^yaa daaih gauh zoux hlo Yesu naaic se mv zeiz hnangv nor, bun mbuo hiuv taux oc. Da'feix joux waac mbuo hiuv duqv taux 12 norm ziangh hoc lorz buo norm ziangh hoc lungh aanx, mbuo buatc taux yiem wuov lungh yaac hmuangx nzengc. Ninh mbuo zorqv Ziouv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax za'gengh lungh yaac hmuangx, mba'hnoi yaac maiv ziux aqv, weic zuqc maaih mbuonx daaih torngv nzoih nzengc. Yiem norm ziangh hoc Ziouv Yesu yaac gengh siouc kouv haic, maiv lamh kaux dorngx. Ninh heuc cuotv qiex hlo, ninh gorngv, Eli, Eli, lama sabachthani? Eix leiz se, Yie nyei Tin-Hungh aac, yie nyei Tin-Hungh, meih weic haaix diuc guangc yie? Yiem naaiv norm ziangh hoc lungh yaac hmuangx, dongh Tin-Hungh, Ziouv Yesu ninh ganh zeix daaih nyei mba'hnoi yaac maiv ziux njang, weic zuqc ninh mbuo zorqv dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv dorh mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax. Mba'hnoi yaac maiv ziux njang, bun mbuo hiuv taux gorngv ninh mbuo duqv zoux nyei, za'gengh zoux dorngc ndo haic aqv. Mv baac dongh naaiv norm ziangh hoc, mbuo nyei yietc zungv zuiz, yietc zungv zuiz-nipc, Tin-Hungh yaac zorqv an jienv Ziouv Yesu Giduc, an jienv ninh ndaam jienv yiem ziepc nzaangc jaax ding weic mbuo, weic zorqv guangc nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo nyei maanc zuiz, zuiz-nipc ndongc haaix camv, ninh geu bun Ziouv Yesu tengx mbuo ndaam jienv oc. Mbuo hnamv mangc gaax, Tin-Hungh Zaangc Diex yaac maiv mangc taux ninh. Ninh nyei haaix-douh mbuo yaac biaux nzengc ninh cuotv liuz i ziex laanh, i buo laanh m'sieqv dorn caux Yo^han ganh. Yesu mv daan siouc kouv sin zaangc, mv baac siouc kouv yiem ninh hnyouv gu'nyuoz. Da'feix, da'hmz joux waac. Yiem wuov zanc daaih Yesu hiuv duqv nyungc-nyungc zoux ziangx aqv, weic oix bun Ging-Sou nyei waac cuotv daaih doix nzengc. Yesu ziouc gorngv, Yie jangx nqaatv haic. Yiem Loz-Ging Sou yaac gorngv taux Ziouv Yesu siouc kouv nyei ziangh hoc hnangv naaiv nor, Yie nyei qaqv nqaai nzengc hnangv hling nie morc huv nor. Yie nyei mbietc naetv jienv nzuih dungz. Meih zorqv yie guangc jienv hnangv ga'naaiv daic nor. Ziouv Yesu siouc kouv, mbuo jangx mangc gaax ndongc haaix kouv. Mbuo jangx nqaatv deix mbuo lorz wuom hopv. Ziouv Yesu ninh jangx nqaatv, ninh mbuo huotv ninh, ninh mbuo baac baac zoux doqc bun ninh dorh wuom-sui daaih bun ninh hopv. Ndaangc wuov nzunc ninh yaac maiv hopv. Taux nqa'haav norm ziangh hoc ninh za'gengh jangx nqaatv gau, mv fungc aqv oc. Nzuih, mbietc yaac naetv jienv nzuih dungz aqv. Ninh gorngv ninh jangx nqaatv haic. Liuz yiem wuov baeng ziouc dorh wuom-sui mingh cunv bun ninh hopv. Ninh hopv liuz, ninh hnangv haaix nor gorngv? Ninh hopv liuz, ninh gorngv, Nzoih zunh aqv. Bun mbuo hiuv taux Ziouv Yesu Giduc ninh daaih oix zoux nyei nyungc-nyungc ninh zoux ziangx aqv. Ninh aav lamh deix daic yiem ziepc nzaangc jaax aqv. Ninh zoux nyei gong zoux ziangx aqv. Ninh maaiz mbuo nyei, longc ninh buoz nziaamv maaiz mbuo nyei, ninh maaiz aqv. Dongh zuoqc mbuo nzuonx nyei, ninh zuoqc aqv. Ninh duqv hingh jiex aqv. Yiem ziepc nzaangc jaax ninh zoux nyei gong yiem naaiv baamh gen ninh zoux ziangx. Ninh maaiz mbuo nyei, ninh zuoqc mbuo nyei yaac zoux ziangx. Liuz, dongh Tin-Hungh Zaangc Diex paaiv ninh nyei gong, ninh zoux ziangx. Dongh loz Ging-Sou gorngv nyei waac, gorngv taux ninh nyei yaac zoux ziangx. Da'cietv caux nqa'haav laai wuov joux waac, Yesu heuc qiex hlo nyei gorngv, Aa Die aac, yie nyei lingh fingx yie jiu yiem die nyei buoz. Aengx hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh ziouc dangx qiex mi'aqv. Ziouv Yesu Giduc ninh gorngv liuz naaiv joux waac, ninh ndoqv njiec m'nqorngv, ninh ziouc dangx qiex mi'aqv. Yiem wuov ziepc nzaangc jaax zeiz nyei ninh mbuo ding ninh, mv baac ninh taux dangx qiex nyei ziangh hoc, mv maaih haaix dauh nduov nyei zorqv ninh nyei maengc. Dongh ninh dangx qiex nyei ziangh hoc, baeng mingh mborqv nduov nyei wuov deix janx-zaqc nyei zaux, weic zuqc taux ninh mbuo nyei Dingh Gong nyei hnoi ninh mbuo zuqc biopv mienh siepv aqv. Wuov deix i laanh mv gaengh daic, ninh mbuo mborqv, ninh mbuo zaux nauv mingh, ninh mbuo taux Ziouv Yesu nyei ga'hlen, buatc Ziouv Yesu daic mi'aqv. Yiem loz Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv Ziouv Yesu nyei mbungv maiv maaih yietc diuc nauv. Naaiv se doix diuc nzengc Tin-Hungh nyei loz Ging-Sou mbuox ndaangc. Ziouv Yesu gorngv ninh hnangv naaiv nor gorngv, Zaangc Diex hnamv yie, weic zuqc yie siev yie ganh nyei maengc daic. Yie siev yie nyei maengc weic aengx duqv maengc nzuonx. Maiv maaih haaix dauh zorqv yie nyei maengc. Yie ganh siev yie nyei maengc. Yie maaih leiz siev yie nyei maengc, yaac maaih leiz duqv yie nyei maengc nzuonx. Yie nyei Die paaiv yie hnangv naaiv nor zoux. Zeiz nyei Giduc, Yesu Giduc zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax, yiem gu'nguaaic siouc kouv siouc naanc ndongc naaic. Mv baac taux ninh dangx qiex nyei ziangh hoc, mv zeiz haaix laanh zoux ninh daic, mv baac ninh, taux ninh tangx jiex ziangh hoc, ninh ndoqv njiec m'nqorngv, ninh dangx qiex, weic zuqc Ziouv Yesu ninh ganh duqv gorngv maiv maaih haaix dauh haih zorqv ninh nyei maengc. Ninh maaih leiz siev ninh nyei maengc, aengx maaih leiz aengx haih bun maengc nzuonx daaih. Bun mbuo hiuv taux Ziouv Yesu Giduc, ninh mv daan haih, ninh ganh bun ninh haih nangh daaih hnangv. Ninh ganh haih siev ninh nyei maengc aengx haih nangh daaih. Ninh yaac maaih leiz haih bun mbuo laanh laanh dongh sienx kaux ninh nyei mienh aengx nangh daaih wuov nyungc. Naaiv se Tin-Hungh nyei eix bun taux yietc zungv taux nqa'haav laai oc. Mbuo hiuv duqv yiem wuov Ziouv Yesu Giduc dangx qiex daic nyei ziangh hoc yaac maaih nduov nyei ndau dongz, ndau yaac nzaeqv. Daic mingh nyei mienh maaih deix aengx nangh daaih. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh ninh mbuo yaac duqv buatc. Yiem ninh mbuo nyei singx dinc domh ndie nqaeqv jienv, dongh cing-nzengc haic nyei wuov qongx, domh ndie yaac nqaeqv, mbaaix yiem gu'nguaaic taux ga'ndiev. Mbuo hiuv duqv taux Ziouv Yesu Giduc zoux nyei se mv zeiz ziux ninh ganh nyei eix, yaac ziux Zaangc Diex nyei eix. Yiem wuov baeng zoux hlo nyei, yietc zungv huotv ninh, heuc ninh njiec daaih maah, njoux meih ganh maah. Mv baac Ziouv Yesu mv zeiz zoux ei ninh mbuo nyei eix fai ei ninh ganh nyei eix, mv baac zoux ei Zaangc Diex nyei eix. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax daic weic bun mbuo yietc zungv duqv njoux. Hnangv nor, ninh zoux nyei zoux ziangx orqc. Hnangv nor ih muonz bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu Giduc gorngv nyei waac yietc zungv yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo hnamv mangc gaax ninh gorngv nyei bun taux mbuo maaih lamh longc taux mbuo nyei mv fai orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz nyei Ging-Sou se hnangv naaiv nor. Maaih nyanc singx hnaangx liuz nduov nyei, meih zanc miangh ninh doqc nqa'haav laai nyei Ging-Sou oc. Okay, while we bring the elements, I'm gonna sing a song. Yie baaux diuh nzung oc. Yiem naaiv, it's in English. I don't have Mien. We all been speaking Mien, so I'm gonna sing this one in English before we take the communion. Wuov muonz Ziouv Yesu hnangv nor gorngv oc. Take the bread, this is my body. Take the cup, this is my blood, poured out for you. For I shall not drink of this again until that day in my Father's kingdom when I drink anew. As the Father has loved me, so have I loved you. Love each other with the same love. This I command you to do. Take the bread, this is my body. Take the cup, this is my blood poured out for you. For I shall not drink of this again until that day in my Father's kingdom when I drink anew with you. As we are passing out the bread and the cup, that night when he was betrayed, they had the feast of Passover, and during the meal, Jesus took the bread and then the cup. He said, "Take and eat. This is my body." And he says, "Take this cup. This is a new covenant." And after they had the meal, they sang a song and they went out to the Garden of Gethsemane. I have heard that in a Jewish culture, when they drink during the meal, they had four cups. They drink four times, four cups. But as we see in Matthew, Jesus didn't drink the last cup with the disciple, because the Bible says that, "I will drink it, I shall not drink of this again until in that day in my Father's kingdom, when I drink anew with you." So the last cup is not drank yet, my friends. We'll wait until Christ at the supper, at the supper of the Lamb, or the wedding of the Lamb, we all drink together at that time. So we're looking forward to that time. Okay? Ziouv aac, yie oix meih zoux yie hungh, hnoi-hnoi gunv yie nyei sin. Yie ganh nyei maengc yie fungx bun meih, ceng maaih njang-laangc nyei Ziouv, bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siou kouv naanc nzauh haic nyei gorx-youz biopv liuz meih, fin-mienh ziouc daaih mangc zoux. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siou kouv naanc haic, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siou maanc mienh nyei zuiz daaih. Hnangv naaiv dauh Maa^li^yaa dorh ninh jaaix haic nyei ndiev taux zoux. Yie oix fungx yie nyei hnyouv bun Ziouv, yietc liuz bun meih zoux Ziouv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siou kouv naanc haic, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siou maanc mienh nyei zuiz daaih. Bun yie hnoi-hnoi ndaamv-ziepc nzaangc jaax, gan jienv meih yie nyei Ziouv. Bun yie nyei loz-mienh zien-zien daaih, kungx Ziouv yiem hnyouv ziangh jienv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siou kouv naanc haic, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siou maanc mienh nyei zuiz daaih. Let us pray for the bread and the cup. Yie mbuo zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo dor-ziec Ziouv, Ziouv, yie mbuo ganh yietc zungv zuiz-mienh hnangv, yie mbuo yietc zungv yaac janx-zaqc, yie mbuo yietc zungv dongh huotv Ziouv nyei mienh, weic zuqc yie mbuo zungv zuiz-mienh, Ziouv zuqc daaih daic weic zuqc daaih njoux yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo zanc norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix jangx taux Ziouv. Ziouv ndongc haaix siou kouv siou naanc weic yie mbuo, yie mbuo zuiz ndongc haaix camv, Ziouv yaac ndaam nzengc, Ziouv yaac nzaaux nzengc. Ziouv aac, Ziouv zuqc mborqv zuqc mun se weic zorc yie mbuo longx. Ziouv nyei nziaamv liouc cuotv se weic nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix nyanc norm njuov, oix hopv norm zaanv biouc wuom, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dor-ziec Ziouv, yie mbuo kaux yie mbuo Ziouv Yesu nyei mbuox. Amen and amen. And as they were eating, Jesus took the bread, blessed it, and broke it, and gave it to the disciples and said, "Take, eat, this is my body." Let us all take the bread. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins. But I say to you, I will not drink of this fruit of the vine from now on until that day when I drink it anew with you in my Father's kingdom." Let us all drink this cup. Thank you, Lord. We bless you, Lord. Thank you for your mercy, your grace, Lord, that we don't deserve, but you gave it freely. Thank you, Lord. Bless you. We thank you. Laengz zingh oc. Maaih dauh Yu^ndie Saengv, Aa^li^maa^tie Mungv nyei mienh, mbuox heuc Yosepv. Ninh zoux dauh kuv mienh, gan longx Tin-Hungh nyei leiz, yaac zanc-zanc zuov jienv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv nyei hnoi taux. Ninh yaac zoux dauh gunv sic wuic nyei mienh. Mv baac wuov deix gunv sic mienh caangh laangh dingc hnangv haaix nor zoux. Wuov zanc Yosepv maiv tengx ninh mbuo gorngv. Yosepv mingh lorz Bilaatv tov Yesu nyei sei. Tov liuz ziouc mingh zorqv sei njiec daaih, longc la'maah-ndie beu jienv, bungx mingh zangx norm zuqc daaih nyei la'bieiv-zouv. Naaiv norm la'bieiv-zouv, naaiv norm zouv maiv gaengh zangx jiex yietc dauh janx-daic. Wuov hnoi sic se liuc leiz Dingh Gong nyei hnoi. Dingh Gong hnoi oix taux aqv. Yiem Gaa^laa^li gan Yesu daaih wuov deix m'sieqv dorn gan jienv Yosepv mingh mangc zouv, yaac mangc liuz, yaac mangc ninh mbuo hnangv haaix nor an Yesu nyei sei. Mangc liuz ninh mbuo ziouc nzuonx mingh mbenc jienv ndaang nyei ndie, ndaang nyei youh, oix dorh mingh hietv Yesu nyei sei. Dingh Gong hnoi ninh mbuo ziouc ei leiz-latc dingh gong.